Haino hai rangchak Tripura hasteo tei kaisa selengma sincha romphrejakmani patimung. Cha sal horo hopungno khorokchar chwlarokni yago romphrejakha, bisi kasukya khorokbrwi sikli chwrai. Patimungni yagulo Srinagar thanao khoroksni siklarokni mungwi FIR khlaikha romphrejaknai siklirokni buma tei buphasong. Paithago kokti sal horo khoroksni siklarokno romkha Srinagar thanani police. Patimung cha sal horo Srinagar thanani Joyram amchaio. Salsi kebengya hasteo salbrumno kaisa kaisa thaini sokphai romphrejakmani koktwma. Cha sal horo haino hai khorokchar chwlarokni yago romphrejaknani nangkha khorokbrwi sikli cherai. Patimungni yagulo Srinagar thanao khorokchar siklarokni mungwi FIR khlaikha romphrejaknai siklirokni buma tei buphasong. Paithago kokti sal horo khoroksni siklarokno romkha Srinagar thanani police. Tang salo dorbar nogo tisakha borokno Srinagar thanani police. Phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro tei khoroksa sikla. Koktwmao saimanjakha, chasal sariko Bordhoman Thakur amchaini khorokbrwi siklirokno bike bai khe beraina hwnwi twlangwi thangmani kami ganani kisaswk siklarok. Swkangni simino phone bai khe borokni bisingo tongmani kwrwnglaimung. Oboni yagulo kami ganani bolongo twlangwi thangkha borokno o siklarok. Paithago hor wngmani yagulo bike nosto wngmani silchamung phunugwi borokno tei kamio kiphilwi rwphailiya o siklarok. Oboni yagulo chuak kharwi o khorokbrwi siklirokno hopungno romphrekha khorokchar siklarok. Yang tei khaksa phaising bwsajwk songno achomsa nokni kwmajagwi kwmangmao chalaikha nukhungni borokrok. Paithago kokti salphungo nogo sokphaimani yagulo buma bupha song bai dam rogwi swngjakmani yagulo horni patimungni kokno joto kuphurwi sai khna rwkha borok. Oboni yagulo Srinagar thanao khorokchar siklarokni mungwi FIR khlaikha romphrejaknai siklini buma bupha song. Patimungno twiwi romphrejaknai khoroksa siklini bupha sakha, phone ni bisingtwi borokni bisingo kwrwnglaimani, chasal sarigo berainani hwnwi ganani amchaio borokno twlangwi thangmani. Phiyaba horo nogo kiphilwi sokphaiya wngwi yang uyang naituklaikha borokno nukhungni joto borokrok hwnwi. Kok silchamung manmani logi logino belai saktharmung naharwi habo ongkhorkha Srinagar thanani OC Manik Debnath. Patimungno chaitogwi naimani yagulo paithago kokti sal horo Joyram amchaini khoroksni siklarokno romkha Srinagar thanani police. Khorokbrwi siklirokno romphrenai siklarok wngkha Ripon Debbarma, umor bisi 19, Bimol Debbarma, umor bisini 11, Changkel Debbarma, umor bisi 19, Bishal Debbarma, umor bisini 11, Birkumar Debbarma, umor bisini 11, Sojol Debbarma, umor bisi 19, Monojit Debbarma, umor bisi 19, tei Ojoy Debbarma, umor bisini 12. Borokni sakao under section 376 clause D oblique 120 clause B IPC tei 4 of POCSO Act kerongo tubujakha kok silchamung. Tang salo khoroksni siklarokno remand sanwi dorbar nogo tisakha Srinagar thanani police. আমাদের মেয়ের সাথে খুব অনেক খারাপ কাজ হয়েছে। প্রথমে আমি বলবো, শুরু থেকে তারা মানে ফোনে যোগাযোগ ছিল। যোগাযোগের মধ্যে তারা বেড়াইতে কয়া তারারে নিছে, নিয়ে সেরা, নিয়ে সেরা তারা বাইকের তেল শেষ, এই সেই কয়া তারা এখানে জঙ্গলে আটকেছে। এরপরে তারা কি করছে, ধর্ষণ করছে, জোর জবরদস্ত করে। কেউ হাত ধরছে, কেউ পাও ধইরা একজন ধর্ষণ করছে। এভাবে এক একজনকে তিন চারবার করে তারা ধর্ষণ করছে। কতজন আসলো তারা? তারা সাতজন, সাতজন আসলো। সাতজনের মধ্যে ওই চারজনকেই দুই তিনবার করে তারা ধর্ষণ করছে। এটাই আমি চাই এখন, আমাদের মেয়ের উপর যে ধর্ষণ হয়েছে, যারা করছে তারাকে উপযুক্ত শাস্তি, আপনার যাবজ্জীবন জেল, না হলে ফাঁসি, তাদেরকে যেন সরকার দেয়। তো আপনার মেয়েরা যে কখন বাড়ি থেকে তারা ফোন করে নিয়েছে বা কবে নাগাদ, কিভাবে আপনারা জানছেন আপনার মেয়েরা বাড়ি ঘরে জানাইছে? হ্যাঁ, বুঝলেন। মেয়েরা 4:45টার দিকে, মানে, ডেইলি তারা বিকাল দিকে কিছু হাঁটাহাঁটি করতো। তখন নিয়ে গেছে ওরা। তো বাড়িতে আর ফিরেনি। সন্ধ্যা 7টা 8টা বাজে, তখন আমরা খোঁজাখুঁজি করছি। মেয়েগুলি এখনো, রাত হয়ে গেছে, সন্ধ্যা হয়ে গেছে, এখনো আসেনি কেন? তো একজন একজন বাড়ি গিয়ে আমরা জিজ্ঞেস করছি, তো কারো বাড়ি পাই না আমরা। তখনই আমরা মনে একটু সন্দেহ করছে, সন্দেহ করে খোঁজাখুঁজি করলাম, বান্ধবীদের বাড়িতে জিজ্ঞেস করলাম, বান্ধবীর বাড়িও ছিল না। বা যতজন এই কাজ, খারাপ কাজটি করছে, তার সবারই কি পুলিশ ধরতে পারছে? এখন পর্যন্ত আমি বলতে পারবো না। Bureau Report, Chini Khorang.